Tere tulemast kõigile Eesti Panka. Alustame regulaarse Eesti Panga majandusprognoosi esitlusega. Esituse viivad läbi Eesti Panga president Ardo Hansson ja asepresident Ülo Kaasik. Pärast esitust on kõigil võimalik esitada suure ringi küsimusi ning hiljem teha ka eraldi intervjuusid. Kellelgi on mingil põhjusel wifi't vaja, siis salasõnad on seina peal. Ja palun Ülo. Tere kõigile ka minu poolt. Tavapäraselt teeksime ülevaate Eesti Panga värskest prognoosist, mis on siis valminud koostöös teiste euroala keskpankadega. Ja lihtsalt tehniliseks märkuseks nii palju, et kõik need eeldused ja need lõplikud numbrid on tegelikult siis lukku löödud juba mõni nädal varem. Et kui küsite, et kas viimased näitajad on, kõige viimased näitajad on see, siis võib ütleda, et jah, et me tehnilistel põhjustel tavast need eeldused oleme lukkunud varem, et kuid seekord viimastel nädala jooksul ka mingi suuri üllatusi uudiseid ei ole olnud, et peaks hästi kehtima. Tavapäraselt siis kõigepealt annaksin mina ülevaate väliskeskkonna arengutest ja siis ka Eesti majanduse lähiaasta prognoosist ja siis kokkuvõtted ja järeldused siis räägib teile Eesti Panga president. Maailma ja euroala majandusest rääkides siis vist on oluline tõdeda seda, et kui maailmal tervikul, kuna maailma majandusel tervikuna läheb juba päris hästi, see kriisist taastumine toimub üsna kiiresti, näiteks just viimase poole aasta jooksul on positiivsed märkanud Ameerika Ühendriikides, Jaapanis, siis euroalal tegelikult majanduslangus on jätkunud ja selline kindlustunne euroalal on olnud ka püsivalt madal. Sellegi poolest, kui ka selle joonise peale vaadata, siis mõnevõrra on hakanud see kindlustunne viimase aasta jooksul paranema, kuigi ka siin on aegalt tagasilööke olnud. Euroala majandus siis, nagu mainisin, on olnud languses, nüüd juba kvartalisse mõõdetuna 6 kvartalit järjest. Samas inflatsioon, mis on üsna pikalt püsis üleval pool 2%, kus siis euroala keskpankade eesmärk on hoida inflatsiooni alla 2%, kuid selle lähedal, siis peamiselt toormehindade tõttu oli see inflatsioon üle 2%, kui nüüd, kui toormehinnade surve on selgelt nõrgenenud, siis ka inflatsioon on selgelt langenud alla 2% taseme. Ettevaates võib tõdeda, et see vaade väga palju meil poole aastaga muutunud ei ole, et kui vaadata neid hinnanguid euroala majanduse kohta, mis tehti detsembris või mis nüüd on juunis, siis jah, see tõdemus on, et euroala on käesol aastal, euroalal majandus langeb. Samas me ootame siiski jätkuvalt, et see languse lõpp võiks tulla kätte käesol aasta teises pooles ja siukene väike kasv, ehk siis ka selle aasta lõpus ja juba järgmisel aastal siis ootame cirka 1%-list euroala kasvu. Inflatsiooni samal ajal me ootame jäävad selgelt alla poole 2% taset ja siin selgelt mõju omab just eelkõige toormehindade panus, kus siis toormehindade languse tingimust siis ka nende mõju inflatsioonil on negatiivne. Eeldustest rääkides siis, kuivõrd euroala majanduskeskkond on nõrk siis ja ka inflatsioonisurved on väikesed, siis üle prognoosi horisondi turgudel oodatakse, et intressimäärad püsivad madalad. Ehk siis, et kuigi selle pildi peal võib jääda mulje, et intressimäärad just kui läbivalt tõusevad, siis jah, nad tõusevad, kuid kui vaadata seda taset, siis kui Euribori tase jääb jätkuvalt sinna 0,5% juurde ka 2015. aastal, et siis see selgelt viitab sellele, et tegelikult üle prognoosi horisondi oodatame, et või turud ootavad, et intressimäärad püsivad ajalooliselt
madalaimaltel tasemetel. Nagu ma mainisin, siis nafta hind ja laiemalt toormehinnad on oluliseks eelduseks prognoosile. Siin väga palju muutusi ka ei ole olnud, et jah, nüüd 2013. Aasta alguses olid hinnad mõnevõrra kõrgemal, kui nad olid nüüd. Me ootasime detsembris, kuid ettevaates ja ka viimased andmed kinnitavad seda, et tegelikult naftahinnad on püsinud sellel trendil, mida me oleme oodanud ja turud ootavad. Siin ka me kasutame turuootuse peamiselt, siis et selline mõõdukas hinnalangus jätkub. Toormeturgude hinnasurveid on vähendanud ka tõsiasi, et euro ja dollari vahetuskursis on siis euro kallinenud. Ja seda siis rohkem kui me ja see on olnud kõrgemal tasemel jõudnud, kui me eelmises prognoosis ootasime, kuigi need erinevused ei ole eriti märkimisväärsed. Ehk et kokkuvõttes, kui me räägime euromaalt, siis me ootame, et sihukene languseperiood peaks käesol aastal läbi saama ja mõõdukas kasv ettevaates taastuma. See kõik omab väga selgelt mõju ka Eesti majandusele. Me ootame, et ka Eesti majandusel tegelikult kasv, mis käesol aastal on, jääb varemasemalt oodatust aegasemaks, siiski järgmistel aastatel taas kiireneb. Sinna keskpikal perspektiivil oodatavale kasvuvõimekust toetavale tasemele cirka 4% kanti. Kui küsida, miks me arvame, et Eesti majanduse kasv järgmistel aastatel taas kiireneb, siis siin on, ma arvan, põhiline tõdemus see, et jätkuvalt Eesti majandus on oma arengutasemelt maas rikkamatest riikidest ja meil on võimalusi läbi kapitalimahukuse, läbi tehnoloogia arengu oma toodangu mahtu tõsta kiiremini, kui seda on arenenud riikide. Aga tulles nende näitajate juurde lähemalt, siis üks asi, mis kindlasti ka veel toetab Eesti majanduse kasvupotentsiaali, on kindlasti see, et nagu mainitud kapitalimahukust on vaja suurendada, siis meie hinnangul praegu see finanseerimistingimused on üsna soodsad ja võimaldavad vajalike investeeringuid üsna kergesti teha. Pankadel on vabu vahendeid piisavalt, pankade kapitaliseeritus on väga hea ja ka intressimäärade tase on ja siis nagu mainisin, turuootuste kohuselt ka jääb prognoosiorientsendi jooksul ajaloo madalematele tasemetel. Ja seda ka kinnitavad, õnelmas mõttes juba on kinnitanud ka selle laenuturu käitumine, kus me oleme näinud käivete mõningat tõusu. Me ootame, et see siis ka laiemalt siukene mõõdukas käibeaktiivse tõus jätkub. Loomulikult tuleb siin ka siis manitseda mõningasel ettevaatusel, et ei ole välistatud, et need arengud võivad ka ühele või teisel poole kiiremaks muutuda. Ja me kindlasti me ei sooviks näha ka liiga kiiret laenukasvu. Praegusel juhul, kui me ootame, et laenukasv taastub, siis samal ajal me ootame, et see laenukasv jääb tegelikult SKP kasvu aeglasemaks, ehk siis kokku, et laenukoormus. Et laenude maht SKP-se tegelikult jätkab mõnevõrra veel langevist. Aga tulles Eesti majanduse selle kasvuprofiili juurde, siis võib tõdeta, et kui möödunud aastal eelkõige vedas majanduskasvu rohkem just sisenõuduse kasv, siis käesol aastal me arvame, et see sisenõuduse kasv enam nii kiire olema ei saa. Ja siin taga muidugi paljuski ka meie prognoosi, selle aasta kasvuprognoosi muutuse taga on tegelikult esimese kvartali suhteliselt kesised näitajad, SKP näitajad, kus siis kasvutempo oli väga aeglane, kvartal see toimus isegi langus ja mille taga oli siis ka eelkõige just sisenõudlusinvesteeringute pool, kus me nägime, et investeeringute tehti vähem kui möödunud aastal.
Meie hinnangul see oli siiski see tagasilöök esimeses kvartalis jääb ühekordseks, et me ootame, et järgnevatel kvartalitel kasv taastub. Eelkõige seetõttu, et meie meelest, kui me vaatame ekspordi arenguid, kui me vaatame töötleva tööstuse arenguid, kui me vaatame jaekaubanduse arenguid ja tarbimise kindlustunde indikaatoreid, et siis kõik see viitab sellele, et tegelikult majanduse üldine kasvutendents peaks jätkuma. Et pigem olid sellised ühekordsed tegurid, me nägime energeetikasektoris näiteks vähem investeeringuid kui möödunud aastal samal ajal ja nii edasi, mis ilmselt hoidsid tagasi seda kasvu esimeses kvartalis. Aga see tuleb tunnistada, et esimesel kvartalil on väga suur mõju tervele aastale kokku ja seetõttu ka kindlasti ka see mõjutas siis meie prognoosi. Mis puudutab Eesti ekspordi arengut, siis me tegelikult, nagu mainitud, tegelikult Euroopas tervikuna, mis on meie peamised partnerid, nagu siit pildi pealtki näha, on see kasv väga kidur. Siis sellegi poolest tegelikult ekspordi kasv käesval aastal me ootame, et tuleb üsna korralik. Eks siis me teiselt poolt näeme, et meie ettevõtted on suutnud ja on suutelised vaatamata kesisest välisnõudusest oma olukorda parandama. Me prognoosiperioodil siiski oleme pigem arvamusel, et ekspordi kasvutempo võiks enam-vähem käsikäes käia sellega, kuidas kasvab nõudlus meie toodete järgi. Ja nagu mainitud, siis see väliskeskkond meid praegu väga ei soosi, aga me näeme et ja loodame, et järgmistel aastatel siiski see väliskeskkonna paranemine toimub. Näiteks Soome majandus on languses ja sealt me käesolevatel tuge ei oota, kui siiski me loodame, et ja ootame, et Soome majandus ja ka Rootsi majandus hakkavad panustama meie majanduse kasvu ka rohkem järgnevatel aastatel. Me oleme näenud ja ootame ka üsna sellise tasakaalku kasvu jätkumist, ehk et kui läheb nii nagu me ootame, siis tegelikult ka see majanduse tasakaalustatust iseloomustav jooksekonto peaks püsima ka ettevaates tasakaalu lähedal. Tulles tööturu juurde, siis tööturu olukord on jätkuvalt paranemas. Jah, esimeses kvartalis tööpuuduse näitaja mõnevõrra tõusis, kuid meie hinnangul siin paljuski olid sesoonsed tegurid mängus. Ehk et kui ka vaadata pildi peal väga pikaaliselt töötute arvu, siis see on nagu järjekindlalt vähenemas. Et pigem see töötute kasv on sesoonselt hüppeline just olnud lühemaajaliste töötute seas. Me ootame, et tööpuudus määr langeb edasi, kuid samal ajal me ei oota lähiaastatel olukorra kiiret paranemist. Et me näeme, et see tasakaalune tööpuuduse määr või ka siis struktuurne tööpuudus, mis iseloomustab Eesti töötud paljuski, et see püsib kõrgel ja kindlasti see on üks kitsaskoht, millel on just poliitilise poole pealt vaja tähelepanu pöörata selleks, et Eesti kasvuvõimekust ettevaates parandada. Kui me ootame, et tööpuuduse määr mõnevõrra jätkuvalt kahaneb, siis tegelikult samal ajal me olulist hõivekasvu ei prognoosi. Üheks põhjuseks on ka see, et käesoleva prognoosi horisondil siis tööealise elanikkonna arv hakkab vähenema ja see selgelt, mis nüüd selle prognoosi horisondi juures paari aasta jooksul see muudatus toimub, mida me majandus tegelikult viimase kümnendi jooksul näiteks ei ole kogenud, siis see järgmise kümnendi jooksul on see üks olulisemaid tegureid kindlasti, mis meie majanduse kasvuvõimekust ka mõjutab. Ehk et neid inimesi, kes tööd teevad, nende arv jääb väiksemaks. Kuigi me eeldame, et majanduse kasv taastub suhteliselt kiirena, nagu eelmise pildi ma küll mainin, aga oli näha, et siis ka palgakasv tegelikult püsib suhteliselt tugevana, kuid seda toetab siis tootlikkuse kasv, siis me inflatsiooni poole pealt näeme üsna sarnast pilti seda, mida tegelikult ka Euroopas või euroalal laiemalt nägime, ehk siis, et inflatsioon selgelt pidurdumas on. See on
üsna loogiline tulemus tänu sellele, et kui varasemalt meie inflatsiooni vedasid just nimelt toormehinnad ja nüüd me näeme, et toormehindad kasv on aeglustunud eelkõige, mis nagu ma mainisin, naftahinda näiteks puudutab, siis see omakorda aitab kaasa ka Eesti inflatsiooni pidurdamisele. Et selle pildi peal on siis see kord eraldi välja toodud meil majapidamiste energia osa inflatsioonis, mis siis peaasjalikult ise loomustab just 2013. Aastal elektrihinna kasvu. Ehk siis, et see on see, mis hoiab meil käesul aastal inflatsiooni üleval, kuid kuivõrd me ettevaates enam nii kiiret elektrihinna kasvu ei prognoosi, siis ka järgmatel aastatel inflatsioon selgelt jääb madalamaks. Ja meie meest siis jõuab ta üsna sellisele mõistlikule tasemele. Ehk et kui me arvame, et Eesti majandus järgmatel aastal kasvab üle 4%, siis on üsna loomulik, et ka inflatsioon kasvab keskelt läbi kiiremini kui euroalal. Eelarvepositsiooni kohta tahaks tõdeda nii palju, et möödunud aasta tulemus oli oodatust parem. Tuleb tunnustada valitsust, et nad on hästi hakkama saanud eelarvepositsiooni parandamisega. Me näeme, et väga head eeldused on, et ka need eesmärgid, mida valitsus on endale strateegilises kavades seadnud, et eelarve tasakaalustada 2014. Aastaks, et neid on üsna realistlik täita, et meil seetõttu liiga suuri muresid hetkel selle poole pealt ei ole. Asi, ma annan sõna edasi Eesti Panga presidendile. Aitäh ja tere kõigile ka minu poolt. Ma siis nagu tavapäraselt siis võtaksin kokku ja teeks mõningaid järeldusi nende analüüside põhjal. Siis alustuseks siis vaataks hetkeseisu, siis natuke, räägis natuke riskidest, siis valitsemissektorist ja siis natuke pikemaajalistest väljakutsetest. Ja tulles hetkeseisu juurde, nagu Ülo mainis, meie hinnang on, et Eesti majandus on jätkuvalt üsna tasakaalulises seisus, et kriisijärgselt varasemast tasakaalustatum. Siin on seda võib näidata väga mitmete näitajate alusel. Me näeme, et majapidamiste ettevõtete bilansid on palju paremini korrastunud. Me näeme, et see nende ettevõtete majapidamiste võlakoormus suhtena SKT-s on vähenenud ja see trend jätkub nii kui vaikne edaspidine vähenemine. Jooksev konto defitsiit on väga tasakaalu lähedal, eelarvet puudujääk on väga tasakaalu lähedal. Nii et kõik need näitajad kokku loovad niisugused head eeldused niisuguseks stabiilseks majanduskasvuks tulevikus. Me näeme, et sel aastal, nagu Ülo mainis, teatud ühekordsed tegurid eelkõige seotud siseriiklike investeeringutega võib-olla viivad aeglasema majanduskasvuni, aga see kasvupotentsiaal on meil olemas ja see tõttu aastal 2014 ja edaspidi me näeme siiski niisugust kiiremat majanduskasvu. Osaliselt tuleb see välisnõudlusest, et me loodame, et euroalal lähevad asjad paremini ja üle globaalses majanduses ka lähevad asjad arenevad veidi kiiremini, aga on ka eeldused ka sisenõudluse kasvuks nii tarbimise poolel kui investeeringute poolel. Ja tulles inflatsiooni juurde, me näeme, et inflatsioon püsib vaoshoitult ja praegu see ütleme, umbes 1-1,5% kõrgem kui euroala keskmine ja ma arvan, et kiiresti kasvava majanduse juures see on täitsa niisugune jälle oodatud selles mõttes, et kui meil praegu on hinnatase natukene või tükmaad madalam kui jõukamates riikides, siis kui me kasvame kiiremini järgi, siis meie hinnatase võib natukene kiiremini ka kasvada. See on täiesti loomulik protsess. Rääkida siis riskides, me oleme alati toonitanud, et tasakaaluline areng, aga see tasakaal on väga habras. Ma arvan, et need väga suured riskid vähemalt euroalal on nüüd mitte maha võetud, aga kindlasti need on palju, palju väiksemad, kui nad olid 6 kuud tagasi või 12 kuud tagasi, aga nad on siiski olemas, nii et selles mõttes alati on võimalik niisugused negatiivsemad arengud. Euroalal me näeme, et maailma majandus me näeme küllaltki
positiivsena, aga seal on ka riskid üleval, et need samad, kas Ameerika või Jaapan või Hiina, et ka see baasenaarium näeb niisugust päris jõulist kasvu, aga seal on ka üsna palju niisugust määramatus, nii et see, need riskid on siiski seal üleval. Teised riskid on siis nii nimetatud ülespoole riskid, et asjad võivad hakata kiiremini ja ütleme paremini arenema, et intressid keskkond on praegu väga soodne ja kui seal taustal siis hakkavad tarbijad, investeerijad hakkavad väga, nende kindlustunne väga palju suureneb, siis võib hakata, et tarbimiskäitumine võib muutuda optimistlikuks, isegi liiga optimistlikuks, on alati risk, et kinnisvarad hinnad hakkavad kiiremini kasvama, siis tekib inflatsioonisurve, palgasurve ja nii edasi, et sellist areng, mis võiks siis vähendada konkurentsivõimet ja on ta mingit pikemaalist tagasilööki, nii et need riskid on ka üleval. Siis ja üks risk on alati, vähemalt inflatsiooni perspektiivist, on naftahindade areng. Meie prognoosi alusel me näeme, et naftahinnad maailmas pigem langevad kui tõusevad, aga pole ka välistatud kas siis pakkumise poolsete või nõudluspoolsete tegurite tõttu. See naftahind võib olla kõrgem, kui me prognoosime ja see võib siis vähendada jälle kasvupotentsiaali ja suurendada inflatsiooni survet. Et sellised riskid on siiski üleval. Tulles valitsemissektori juurde, nagu me mainisime, me näeme, et siin on olukord praegu küllaltki hea. Valitsuse eelarve puudujääk on praegu üsna tasakaalu lähedal ja kui valitsus käitub vastavalt riigi eelarve strateegiaga, ja selles seatud eesmärkidega, siis me näeme, et tasakaal võiks saavutada järgmiseks aastaks ja see oleks sisuliselt valitsuse panus selle tasakaalulise arengu tagamiseks. Ja kui vaadates pikemas perspektiivis, me näeme isegi väikest potentsiaali, et valitsemissektor võiks minna väiksesse ülejääki, selliselt hakkaks täiendama jälle neid puhvreid, mis kindlustaks meid tulevaste šokkide vastu ja ka pikemas perspektiivis nende demograafiliste ja muud arengute vastu, mis võivad hakata täiendavad survet avaldama riigi rahandusele. Ja pikemas perspektiivis siis majanduskasvu kindlustamiseks, kuna struktuurne tööpuudus on meil siiski küllaltki kõrge, siis kasutada aktiivseid tööturumeetmeid selleks, et vähendada seda struktuurset tööpuudust. Ja see toob viimase slaidi juurde, rääkides pikemaajalistest väljakutsetest, ja ma arvan, et need on ühel või teisel moel seotud eelkõige tööturuga. Me näeme, et järgnevatel aastatel me võime esmakordselt näha hõive kahanemist, vaatamata samaaegselt alanevale tööpuudusele. See migratsioon plus loomulik iive võib hakata mõjutama tööealise elanikkonna suurust. Nii et sel taustal siis on oluline suurendada aktiivse tööjõus osalemist ja tööjõu efektiivset rakendamist. Ja siis kuidas siis pikemaajalist majanduskasvu tagada, kui tööjõuresurss on järjest rohkem piiratud, on selleks peamiseks võimaluseks, siis lisandväärtuse mahukama tootmise poole liikumisel tööjõukapitaliga varustatuse suurendamise ning tööjõu kvalifikatsiooni tõusu kaudu, nii et efektiivsus ja täiendavad investeeringud, mis lubavad siis seda tootlikust kasvatada. Sellega me siis lõpetaksime. Siin on, me näitame neid põhinäitajad, selles pressiteates on neid palju rohkem neid arenguid ja siis lõpetaksime sellega ja oleme valmis vastama teie küsimustele. Aitäh, andke mul käega märku ja siis mu kolleeg ulatab teile mikrofoni ning öelge siis küsimus ja välja anda nimi. David Mardesty from Reuters, looking at some of the broader pictures. The ECB cut its growth forecast for this year. Does this imply that the recovery will start towards the end of the year or even early in 2014 for the Eurozone? Mm-hmm.
That's the baseline estimate, yeah, that we see a recovery sometime in the towards the second half of the year, and that then translates. This year still doesn't translate into a year-on-year growth. We still see the negative minus or minus 0.6 for this year, but that a modest recovery takes effect and then cumulatively has a positive impact by 2014. Finland dipped into technical recession in the first quarter. Do you expect Estonia to touch a technical recession from the second quarter data? Ei, me arvame, et teise kvartali kasv siiski tuleb positiivne. Meie prognoos eeldab, et see esimese kvartali negatiivne kasv oli ühekordne. Et kahte negatiivse kvartalit järjest me ei oma prognoosis ei oota. Kui rohkem küsimus ole, siis ma mainin veel ära, et on ikka. Tere, Radio 4, Maksim Kalanin. Olge hea, täpsustage palun, et mis annab põhjust arvata, et kuigi tööpuudus, nagu teise mainisite, oli meil esimesel kvartal, selle aasta esimesel kvartalil kasvamas, ikka on trendid positiivsed. Kuidagi vastuolulik väide oli. Meie hinnangul tööpuuduse näitaja on küllaltki sesoon, ehk siis, et me näeme, et talvekuudel ongi töötud keskelt läbi rohkem, sellepärast, et ajutisi töökohti on vähem, samal ajal suvekuudel vastupidi, et on ajutisi töökohti rohkem ja seetõttu ka töötud vähem. Et kui seda sesoonsuse komponenti välja taanda nendest näitajatest, siis meie hinnangul see trend on positiivne. Teisiti võrreldes, eks ole, et kui võrrelda eelmise aasta esimese kvartaliga, siis tööpuuduse näitaja on oluliselt madalam, kui ta oli eelmise aasta esimeses kvartalis. Teisalt see tõdemus on baseerub sellele, et pikaaliste töötute arv jätkuvalt väheneb. Et me näeme, et see on kindlasti positiivne trend ja see loodetavasti viitab ka sellele, et mõnevõrra on paranenud ka struktuurne tööpuuduse määr. Ehk meie meelest kahjuks Eestis on see tasakaalune tööpuuduse määr küllaltki kõrge, ehk et tegelikult poliitiliste meetmetedega ei olegi kasulik tööpuudust kiiresti alandada, sellepärast, et see tooks kaasa tasakaalustumatusi mujal sektorites. Et me näeksime, kui tööpuuduse määr oleks oluliselt allpool meie meelest sellest tasakaaluse tööpuuduse määrast, siis see hakkaks tekitama täiendavaid palgasurveid, mis omakorda seaks ohtu ettevõtete konkurentsivõime ja tooks kaasa kindlasti pikemas perspektiivis madalama majanduskasvu ja suurema tööpuuduse määra. Sirje Ronk, äripäev. Võib-olla kommenteeriksite paari sõnaga kinnisvaraturul toimuvat, et kas on juba näha, et on sellist liiga suurt laenuhuvi ja liiga lahket laenuandmist, et ja teisalt, et kuidas näiteks meile ettevõtted laenu saavad, et mujal Euroopas on väike firmade palju probleeme, et kuidas Eestis on, kuidas ettevõtted laenu saavad? Pankade laenukäitumine ja soovitakse. No pankade laenu käitumine on natukene, tähendab, laenumahud on nüüd aasta arvestuses natukene kasvamas. Ütleme, see langustrend on meil praegu läbi ja vähemalt absoluut summades. Et nagu Ülo mainis veel võrrel suhtena SKT, see on see trend siiski veel püsib, aga ma arvan, me näeme tegelikult üsna differentseeritud lähenemist ettevõtetele ja kodumajapidamistele, et see laenu kasv meil pigem tuleb praegu ettevõtlussektorist ja see, ütleme, kasv kinnisvaraturul on siiski natukene tagasi,
natuke tagasihoidlikum. Nii et ettevõtetel on reeglina natukene kergem praegu laenu saada veel, ütleme see kasv on vähemalt natuke kiirem nendele. Kuidas see nüüd, ütleme, väikeettevõtted versus suurettevõtted, ma arvan, et Euroopas on praegu täheldada seda, et suurettevõtted on natukene, no alati on kergem neil seda laenu saada, aga no eriti praegu ja kui neil on veel võimalus otseturult laenata, siis nad ei sõltu ka pankades, või me näeme, et mõned suuremad ettevõtted võivad minna ka otse turule. Aga kinnisvara poolel on, me näeme, kuigi hinnad tõusevad, nad see ei ole võibolla päris nii väga laia põhjaline, et teatud sektorites, teatud linnades me näeme siiski, et hinnad on hakanud kasvama. Aga erinevus selle eelmise episoodiga on see, et ta ei baseeru praegu niisugused väga, väga jõulisel laenukasvul. See raha, mis sinna sektorisse tuleb, siis tuleb kusagilt mujalt. Rohkem küsimus ei ole, siis Eesti Panga prognoosi pikkatekstile jätame meie kodulehelt. Aitäh kõigile tulemast ja on aeg eraldi intervjuudeks.